театрбытыгар ким хаамай элбэх оруоллааҕый? Айсен Лугинов. Ханнык артыыс хаамай үчүгдүк гримнанарый? Петр Николаевич Баснаев. Петр Николаевич, Ау. Бу сыанаҕа хаамай үчүгэй партнершаҥ кимий? Лена Маркова это. Ленчик, Саха театрга хаамай кыргыга харахтаах кимий? Дьа Портнягин. Дьа, биһиги театрбытыгар хаамай шутник кимий? Иннокентий Луковцев. Кичик, биһи театрбытыгар хаамай феноменальный памяттаах кимий? Аял Мусов. Биһи театрбытыгар самый серьезный артист кимий? Михаил Гурьевич Чернов. Михаил Егорович, биһи театрбытыгар саамай маҕан сирэйдээх кимий? Алдан. Алдан. Биһи театрбытыгар саамай хара сирэйдээх кимий? Ваня Кузьмин. Ваня, биһи театрбытыгар саамай чуолкай куоластаах кимий? Надежда Ушницкая. Надя, биһи театрбытыгар хайҕанаары гынар кэмигэр ким наар суох буоларый? Биллэн турар Павел Чинянов. Павлик, биһи театрбытыгар чаһыы курдук киһи кимий? Биллэн турар Куприя Васильевич Михайлов. Михаил Васильевич, биһи театрбытыгар ким хаам улаханнык күлэрий? Лиза Потапова буолар. Елизавета, биһи театрбытыгар кэрэ тарта хаамай бааһынай кимий? Лена Сергеева. Лен Герасимовна, биһи театрбытыгар куруук ким үчүгэй настроениялааҕый? Танька Легантьева. Көрөөччүтэ суох театр суох. Театр каһыытчын, театры таптаан, Саха театра эһигини куруук күүтэр.